Nungsiba Amasung, Nungsiba Punna, Hajrat Dawood Aleihis Salamgi, Punsi Wari Louminnasi. Hajrat Dawood Aleihis Salam. Misardagi kun honglak bagi Matangda, Mahaki Marup Mapang Singalloinaduna, Sinai Padipta, Koichatun Lairame, Awa Anakaya Nanglabagi Matangda, Hajrat Dawood Salamgi, Ayn Lamjing Makada, Israel Kangbu Asi Mamaitangda, Taxi Kasi Lairik Amasung, Mapangal Kankalakle. Nabi Samuel gi matam dadi makhoi asi talut ningtho gi makhada leirame talut gi mamang dadi Israel sing asi Philistine singo atat akham leitana lan thengnarame Philistine sing na Israel singbu maithi ba pirame aduga Musa amasung Harun gi ningsing khudam yawba Israel singi amata oibagi amasung machin mawa chatpagi khudam oirba nungpak mathakta haktuna iriba senglaba Allah gi yathang lairik adu lawkhirame Israel singbu mayum dagi tanthok pire amasung kaya amabuna lan gi bandi oina fabi khrei Philistine singna ningsing khudam sing asi pubi khiba amasung lan da thangna na maithi ba phangkhiba na maram oiduna Israel kangbu ase lekha ta han khrei magi lamjing makhada Philistine singo lan thengna bagi damak amasung akan balu chingba ama bibi rangna bagi damak makhoina nabi bu Allah da dua tawbi wa khaizirame Nabi na lautoki ay asi Allah Ta'ala na nakoy gidamak khanbirak laban ning thawni. Makoy gi manungdagi inakun ba amasung fattaba singna lut bu ning thaw hablak pa si yaning de maramdi mahakti lairaba mini. Nabi na hay Allah Ta'ala na ibu nakoy gi ning thaw wayna khanbiri amasung aingonda athoyba gyan amasung pangal pibire. Allah na pining ba miyoy singda sakti pibi. Talut achoba luching bani amasung yamna warak siyat pa mini. Mahang na magi lan midagi mathwai yawdaba mathibong sing adu lokthokle amasung dharma leiba kangbu ama Philistine singo thengna na bagidam mana luching lamme kangbu asidi Allah gi matengna khutson ba masing yamdaba kangbu na achouba lan mibu mai thiba piba ngamme ibungo mahakti matam leiba khibikta dharma bu kanna thazba akhang kan ba mi singbu mateng pangi haiba wafum asida mathwai lupchaba kangbu ni Talot ning thogi khongloi sing adugi manungda Dawood su amani mahak chumnagi yaw sen banu pamachani Israel singi lan sing de leiba singna mabu masak phawba khangbiramde mahaki khuchu khulai leijade tawigum besung mahakti Israel singi yaifa thaurangi maramda akan wasak amal leibadagi Philistine singa lamba tawba pamlame nongan badi Israel singa Philistine singa lan gidma khawsana ba horaklabadaw Hajrat Dawood Aleihis Salamna Philistine singi masama wu yamna wang chawba akan ba lanjing pural Goliath ka lamba tawning lamme talut ning thawna masama ke khudju khulai adu Dawood ta sinnare naha wariba yaw sen ba Hajrat Dawood Aleihis Salam asi khudju khulai sing asi low haibi yakhiramde maramdi mahang masi hana sizina khidre magi yaw sen bagi nawri amasung kangjaina magi hai nezarba khutlai ne Nakal animak futcha kharadang lamna na mamai chungsin na duna lan gidamak khawsana khre mahaki lanmi gi mang thana chingdum khinbagum Goliath phibam semla duna leplamme Hajrat Dawood Aleihis Salam su Israel lanmi gi mang thana changsilamme nupam sa amana mang tharage haiba si uraduna Goliath na Dawood ta karim narme tawigum basung Hajrat Dawood Aleihis Salam na kari su thawsade karamba mawong da khut thasige haina mapungning changna khalli Turel khongnung dagi mahangna anan banungdum macha manga khak khungatle mata chaba mafum amadagi mana magi nawri tamlei amasung asukki matik phajana tammi nung maru amana Goliath ki chuba da palhanduna mabu yeithubire Hajrat Dawood Aleihis Salam mang thana phuzle amasung Goliath masamaki thangsang adu mabu hanabagi dama munduna lawrame khanglak khangjing oiba amasung wakhal tawruduba thodok asina Philistine gi lan mi singda akiba mi paiba pokhan khre lan gi lalong ka hen khre amasung mathong maram khangdaba makhai mathwai puduna chen na khre makhoi bu talot ki lan mi na tana re amasung hatok piri talot ning thona Hajrat Dawood Aleihis Salam bu penbiri amasung machanu pisu mangonda luhongduna pibire Goliath pu jai tawrabagi matungda Hajrat Dawood Aleihis Salam na thona afabagi thabak kaya tawkhi amasung madugi maramna Israel gi ning thaw oiki Mahakti achoba ning thawni khwaidagi hena wangang hiba achumba bichar batini Allah gi jabur lairik phangjakhiba nabini amasung atop sakti na leiteng maning thawni taibang pal amasung jannat pu sembiriba Allah gi gunbu thagatuna marifat kaya tang saki
Maga loinana prakritiga khutsemsingna haibadi ching macha ching achouba amasung uchek waya kayasu Allah bu thagatpagi laisol isei saki isei gi khonthangna ayukta amasung numit tarakpado inil nil halli mahak masamag achouba langam firan thiatpani mahakti achouba senapati ni amasung semgat sagat pahiba nupani mahakna yotki fred amasung lan ngak thoknabo khulai saba hudoklami mahaki lanthum sakti lalgi heisinglaba budhi pumnamak adu prajagi yaifabo lambi de sizinrami amasung miyot minayibado natraga atoba jat ategi mathakta lan tabade sizinade Hajrat Dawood Aleihis Salam achouba masana thaksi khasi naijaba nupa amani mahakna mahaki matam asi ahum thokna khaidogi ahanbada dharma chenba mi am oibo maglanai kada namaz tawba amasung tasbih tahlil tawbada matam khar lelami ani subada nungthilgi matam ayambadi leibaki wayal thawda de sizinai wakat wahun tabi ningai sandanaba taisinabi leibaki santigi phibam yangsilli amasung lanmi gi thoram yangsilli amasung magi Hajrat Musa alayhi salamgi kanun chatnahnaba khotnai ahum subada mahakna matam kharadi imung manunggi mi single leiminai yot ki frid amasung yot ki atai atopa makhal makhal gi khulai sadno sel talag masama ki amasung imung manunggi hingnaba khotnarame Hajrat Dawood Aleihis Salam matik magun chawba amasung afaba ningthau ama oirbasu napal khajik tangdi tawje kanbi ningbadagi Allah Taala na mahakku changyang tawning lammi amasung mahaki thamoi sengdok pining lamme nongmagi namita khangla khangthin oina nupa anino konung diwar mathakta kakhatlaga thongsang bisingbu kan thoklam laga magi namaz tawfum ka da thupno leizaba adubu charang khoirang na hanbire minau sing asina changsilakpa asida Dawood mi paire makhoina hai aikhoina ibugona hakpa bichar tawhanninge mathwai soklaba manaw nupan hai yambagidi yaw amom marfutara mapallei aduga aigidi amkhaktang leije adumarmak mahakna hai yaw amom adu soingonda piraku amasung madi aingonda khongan sui Hajrat Dawood Aleihis Salam na hai nangi yaw amom amadang leijariba adubu magi yaw sangudo hapchilaku haibis mahakna nangonda lanbani taseng na thabak tawminnariba ayambana amana amagi mafamda lanbani asigumna khak tawde Allah bu thazba amasung afaba thabak tawbasingdi makhoi asigumbadi irai leite Hajrat Dawood Aleihis Salam na masagi gyan amasung ningthau oibagi napal tawduna mahaki prachar adu chatharamgadabani adu machin manawadu angakpagi masak oiraba mongda mangthokre Hajrat Dawood Aleihis Salam na mahaki maral khangjare mahakna nakal anigi jaban lofum thokpani kes ki masak khangpham thokpani amasung madugi matungda kes adu achum arangi matung inna loisin biramgadabani mahakna achumba adu tabu singtharame Allah Taala bu yaba amasung afaba thabak tawba mi ama oino mahakna khudakta toba tawri aduga Allah da magi maral ngakpiyu haijare wafam masina Allah Taala na yabire Allah na makhada hairiba si mangonda pibiki he Dawood aina tasengna nangbu prithibhi asida khalifa ama oina sembire maramaduna miyoi bisingi marakta chumna amasung michang mikhai naidana bichar taw illuganu fattaba wakhal adu nangi napukningi makhoina nangbu achumba lambidagi lan lamjingani Allah gi lambidagi chathokhrabasing adugi damakti akibagi masak oiraba dandi fangani adubu makhoide bichargi numit kayamat ki numit asibu kauthokhlene nungsirbe chilinawsing ngasigidi asifawtang khangminarasi mathangi tangkak amada atopa nabi kayamuki punsi wari khangminagisi nungsirbe chilinawsingna karamba nabi gi matangda punsi wari taba pambage haibadu comment section da habiram Allah masung mahaki nungsiba Rasool sallallahu alaihi wasallam gi apaambada punsi selena ba kanna hotnaminasi